Hvað að frétta með mömmu mín? Ekki. Hún eldavélina. Hún falleg kona. Hún myndakona. Megum við kannski taka smá spör? Jó, jó. Gefðu með mér inn í fyrir það. Segir þau henni að þú hattu fundið þetta. Hún býr svo glöð. Gamli perri. Hann á aldrei eftir að gefa sig. Ætlar að gefa þeim nú? Ekki sjans. Gefðu mömmu þína. Heldur að betur fyndist það astnandi við gæfina? Óseint, nú ég að. Hei! Gef mér hálsfinnið! Kristján, ég alveg! Þór. Rakel sagði okkur bara að vekja þig. Kristján. Vaknaðu. Kristján. Hættu stelpunnar í reyna. Vilja svo einhver tjald í nótt? Gæðum? Já. Hvernig komstu upp eftir? Þú var alveg vonast til að gæti kannski reddað okkur hestum hjá Sveini. Hann er ekki bærum. Getur samt ekki bara fengið lánað hesta? Hann myndi drepa okkur. Stráka, við erum ekki svona mikil hræðslupúkar. Ég þóra það alveg.
ættum ekki að vera að gera þetta. Kom á, þú getur ekki hætt núna. Hanna er alveg smásætt. Þau veit, er það fífli? Ætti ég að gera eitthvað? Þegið. Vil ég heyri fundið brandara? Ok. Hann er sko mjög skrítinn. Ok, sagði hann. Ok. Það var eins og niður kú sem að sat upp í tré og var að bruna marmelaði. Og þá kom fljúgandi fýll framhjá og þá sagði kúinn. Það er nú allt til. Ha. Var þetta brandari? Já, svona aulabrandari. Svona brandari sem verður svo lélegur að vera fyndin eftir. Þetta líka með svona lélega númar. Æ, síðan hvenær? Þetta, þetta er ekki pissa. Ég sá þig. Miðnum? Já. Nei. Ring og í gegnum. Hring. Hring. Hring og í sannleikinu eða kontor? Nei, ekki leikinu. Af hverju? Bara. Þór, kemur hans út? Ha, jú. Viltu festa það fyrir mig? Myndu segja öllum ef ég kyssi þig? Ekki, þú vilt það ekki. Hefur einhvern tímann kyssi stelpu áður? Já. Fyrir þetta þess að vera einhvern leik.
Nei. Hvað er það að gera?